Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. Вай дуьйцуш дара къахьегар бохуш долу дакъа дуьйцуш хьадогӀуш дара вай Риядус-Салихьин аьлла долчу жайни тӀера. КхидӀа а хьадисехь баха, анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллам къала, пайхамара элира: «Хьуджибатин нару биш-шахават, ва хьуджибатил джаннату бил-макарих». ТӀаккха жоьжахати, иза пардо ду цу юккъехь шахваташ, вонаш дара. Ялсамане ца дезаш долу хӀуманца пардо ду цига. Бохург хӀун ду? Ай байна ва байнаха хазал хьиджаб. Жоьжахатий стаганна юккъехь шахваташ ду. И пардо ду. И пардонна хьо чу вулакх, и хӀума ахь доккху, дахалаха, цу жоьжахати чу гӀур ву иза. И боху маьӀна ду цунна. ДегӀан дезарг ца до стаг. Къахьоьгу цо цунна дуьхьал. Стагана, масалан, къаркъа ма лаьа. И къаркъа ца молуш юхкета иза. Зина дан лаьа, и ца деш юхкета иза. Нах Ӏехо лаьа, нахана зулам дан лаьа, адам де лаьа, хьакъ доцуш. И цунах юхкета иза. Шен дегӀан дезачух юхкета иза. Юхкеташ вац-кх иза. И хӀума деш ву-кх иза, тӀаккха жоьжахати гӀур ву иза. Ца дезаш долу хӀуманаш тӀехӀиттало цунна, хала долуш долу хӀуманаш тӀехӀиттало цунна. Цунна дегӀана хала долуш долу. ТӀаккха и хӀума хала долушехь до цо. Шена тӀе хӀоттаделлаш долу хӀуманаш дӀакхоьхьу цо. Дала шена фарз динарг до цо, мел и хала далахь а. Шен дегӀан дезарг Ӏаддуьту цо, и дита мел хала далахь а. Шена тӀекхаьчча бала лов цо, и ла мел хала балахь а. Иштта и чекхволу, и стаг ялсамане чу воьду. ТӀаккха и шадерриг а гуш ду вайна къахьега дезаш хилар стаг. Къахьегарций бен хуьлуш ца хилар. Иштта Ӏабдуллах бин Хьузайфат ибн Яманас баха: «Саллайту маӀан набийи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам зата лайлатин». Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана буса ламаз дира ас. То есть, тахӀажжуд ламаз. «Фафтатахьал Бакъара». Пайхамар ламазехь Бакъарат сурат деша волавелира иза. «Факъулту яркаӀу Ӏиндал миа». Ас элира, 100 аят деш рукуӀе гӀур ву иза. «Сумма мада». 100 аят дешчул тӀаьхьа кхидӀа а дӀавахара и доьшуш. «Факъулту», ас элира, «юсалли биха фи ракӀа». Бакъарат чекхдаьккхина ракаӀат дийр ду цо, рукуӀ дийр ду цо. «Фамада», кхидӀа а сурат дешира цо. «Факъулту», ас элира, «яркаӀу биха», хӀинца-м сужуде воьду иза. «Сумма фтатахьан ниса». Цул тӀаьхьа Ниса сурат дешира цо. «Факъарааха, сумма фтатахьа ала Ӏимран, факъарааха». Цул тӀаьхьа Алу Ӏимран сурат дешира цо. «Якъраъу мутарассилан», сих ца луш дикка доьшура цо, меллаша хаза. «Иза марра би аятин фиха тасбихьун саббахь». Тасбихь долу аят тӀекхаьчча тасбихь дора цо. «Ва иза марра би суалин саал». ХӀума дехаран тӀекхаьчча хӀума доьхура цо. «Ва иза марра би таӀаввузин», таӀаввуз. ХӀуманах ларвала везаш, масалан, жоьжахати цӀе санна. Цу тӀекхаьчча цунах Деле ша ларвой олий доьхура цо. «Сумма ракаӀа фа жаӀала якъул». То есть оццул деккхий сураташ дешна: Бакъара, Ниса, Алу Ӏимран. Почти пхи жуз аят ду-кх уьш. Цул тӀаьхьа рукуӀе воьдура иза. Олура цо: «Субхьана раббиял Ӏазим». «Факана рукуӀуху нахьван мин къиямихи». Цуьнан рукуӀ цуьнан хӀоттаре тера дара. «Сумма къала», цул тӀаьхьа оццул дукха Ӏой хьалавогӀура иза, олуш: «СамиӀаллаху лиман хьамидаху, Раббана лакал хьамд». «Сумма къама къияман тӀавилан къарибан мимма ракаӀ». Цул тӀаьхьа хьалтаьхьначул тӀаьхьа дуккха а лаьттара иза, ша рукуӀехь ма-Ӏарра. «Сумма сажад», цул тӀаьхьа сужуде воьдура иза. «Факъала», олура цо: «Субхьана раббиял аӀла». «Факана сужудуху къарибан мин къиямихи». Цуьнан сужуд а, цуьнан хӀоттар дӀахӀоьттина мел лаьттара, цу герга дара цуьнан сужуд. Оццул деха дора цо баха. ТӀаккха хьадисехь билгалдаьккхина, Хьузайфата ша пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, буса ламаз дира аьлла. Пайхамарца иштта тахӀажжуд ламазаш деш хилла сахьабаш наггахь. Хьузайфата а дина, цуьнца Ибн МасӀуда а дина, Ибн Ӏаббаса а дина. Ну, Асла ша тахӀажжуд ламаз ша цхьамма деш ду. Ну, наггахь жамаӀатца дан мегаш ду иза. ХӀокху хьадисехь хӀун гойту вайна? ХӀокху хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана ракаӀатехь оццул деха ламаз деш хилла цо. Оццул деха сураташ доьшуш, деха рукуӀ деш. РукуӀера хьалавеанчул тӀаьхьа веха вахьа ца тоьӀаш сужуде ца воьдуш Ӏаш. Цул тӀаьхьа сужуде вахча веха цигара хьала ца таьӀаш Ӏаш. Иштта дуккха а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазаш дора цо, дахдора цо иза. Къахьоьгура цо эцу Ӏамал-Ӏибадат яргахь. ТӀаккха кху хьадисо гойту вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамал-Ӏибадатан тӀехь инзаре чӀогӀа къахьегарца еш хилла иза. Иштта кху хьадисехь пайда бу, жамаӀатца ламазаш даим доцуш наггахь деш делахь а, тахӀажжуд жамаӀатца ламазаш дан мегаш хилар. Иштта кху хьадисехь пайда бу, нагахь санна цхьа къинхетам буьйцуш аят хьо доьшуш валахь, Деле къинхетам бехар, ялсамане йоьхуш делахь, ялсамане юьйцуш аят тӀекхаьчча, ялсамане ехар. Масала, аларца: «اللهم اجعلني من أهلها», я АллахӀ, цу ялсамане оханах ве ахь со. Я «اللهم إني أسألك الجنة», я АллахӀ, ялсамане йоьху ас хьоьга аларца. Я, масала, Ӏазап дуьйцуш аят тӀекхаьчча, Ӏазапах ларвар доьхуш, иштта деша дезаш хилар. Иштта хӀокху хьадисехь гойту вайна цхьадолу сураташ рогӀехь тӀеккъал догӀуш дацахь, хьалха даха мегаш хилар. ХӀунда аьлча Алу Ӏимранал тӀаьхьа ду-кх Ниса. Я хӀетте а пайхамар, Ӏалайхиссалам, Бакъарат дешна, цул тӀаьхьа Алу Ӏимран ду-кх догӀуш по очереди. Иза а ца доьшу, Ниса а дешна, цул тӀаьхьа Алу Ӏимран дешна. Цунах цхьаболу Ӏелам наха тартиб ларъяр иза ваджиб дац аьлла. ТӀаккха иштта Ибн МасӀуд баха: «صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فأطال القيام حتى هممت بأمر سوء». ТӀаккха пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта буьйсанна ламаз дира ас цуьнца хӀоьттина. Вехха лаьттира пайхамар ламазехь доьшуш. Суна вон хӀума дагадеара баха. Цуьнга элира: «وما هممت به؟» ХӀун дара хьуна дагадеана вон хӀума, Ибн МасӀуд? قال, Ибн МасӀуда элира: «هممت أن أجلس وأدعه». Ваха хаа дагадеара суна пайхамар Ӏадда а вуьтуш лаьтташ. ХӀокху хьадисо билгалдоккху вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша деш долу ламаз, Ӏамал-Ӏибадат, иза еха хаза темехь, АллахӀ реза волчу кепара еш хилар. Хьаьнга-хьаьнга тахана вайга далур долуш хӀума дац иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарра долу Ӏибадат. Иштта Анаса аьлла пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «يتبع الميت ثلاثة». Стаг велча кхо хӀума тӀаьхьа дозу цунна: «أهله وماله وعمله». Цуьнан доьзал, цуьнан даьхний, цуьнан Ӏамал. «فيرجع اثنان ويبقى واحد». Шиъ цуьнца, шиъ юхадоьрзу, цхьаъ цуьнца дуьсу. «يرجع أهله وماله». Юхадоьрзуш дерг цуьнан доьзал, цуьнан даьхний ду. «ويبقى عمله». Цуьнца дуьсуш дерг цуьнан Ӏамал ю-кх. СубхьаналлахӀ. Хьо велча, уггар хьуна карор ерг хьан Ӏамал ю-кх. Цундела хӀокху декъан кӀелахь цо хьадис хӀунда далийна, къахьегар бохуш долчу декъан кӀелахь, Ӏамал тӀехь къахьега езаш хилар. ХӀунда аьлча хьоьца каш чохь хиларг хьан Ӏамал ю-кх, хьоьца юьсург хьан Ӏамал ю-кх. Ибн Ӏусайминас баха: адам делча, цунна тӀаьхьа богӀуш берш хуьлу хьуна баха, цунна уггар дукха безаш болу нах бу-кх баха. «وما أعجب حياة الدنيا». Ма тамашийна ду-кх хӀара дуьненан дахар. Ма сийсаз ду-кх иза. Ма лахара ду-кх иза. «يتولى دفنك من أنت أحب الناس إليه». Хьо дӀавуллуш верг хьуна уггар дукха везаш волу стаг хуьлу-кх. «يدفنونك», хьо дӀавуллу цара. «ويبعدونك عنهم», шайх гена воккху цара хьо каш чу вуллий. «ولو أنهم أعطوا أجرة على أن تبقى جسدا بينهم ما رضوا». Хьо дакъа а долуш шайна юккъехь дита аьлла шайна мах белча, реза хир бацара уьш. «فأقرب الناس إليك ومن أنت أحب الناس إليهم». Хьуна уггар герга нах, хьуна уггар дукха беза нах, хьо шайна дукха везаш верш. «هم الذين يتولون دفنك». Хьо дӀавуллуш верг уьш хуьлу-кх. Даьхний шадерриг дӀадер ду хьан. Доьзал юхабоьрзур бу хьан. Цу каш чохь хьайца хьур дерриг ду-кх ахь йина йолуш йолу дика Ӏамал. ХӀара дуьненан хазаллаш хьан мел дукха хиларх, хӀара дуьне хьан мел дукха хиларх, хьуна гондахьа нах мел дукха нах хиларх, хьоьца каш чу буьйшур бац уьш, я хьоьца каш чу дуьллур дац и даьхний. Диллича а хьуна пайда бийр бац цо. Хьуна пайда бийр берг ахь дика йина йолуш йолу Ӏамал ю-кх. АллахӀ субхьанаху ва таӀала доьху вай АллахӀе, вай кешнаш нуьре дар, ялсамане бошмашах цхьа беш яр. АллахӀ Деле доьху вай цу жоьжахатин цӀарах а, цу кашан Ӏазапах вай лардар. Цу каш чу вай царна вон Ӏамал яхьарх а ларло-кх вай АллахӀ Делаца. Иштта Ибн МасӀуда аьлла: «الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك». Ялсамане шу мачан чимчаргӀа санна герга ю-кх иза. Масалан, сандалаш гина-кх вайн, цхьа ремень хуьлу-кх цунна шен. Цул герга ю-кх шуна ялсамане, иштта жоьжахати ю-кх шуна боху. Иштта жоьжахати ю-кх шуна. Стага цхьа дош аьлла, АллахӀ реза вар хьокъехь. И цхьа дош бахьана долуш ялсамане гӀур ву иза. Цхьа дош аьлла, масалан, вочуннах, жоьжахати ваха а йиш ю иза. Я цхьа хӀумма цунна дагахь доцуш долу цхьа Ӏамал йина, и бахьана долуш ялсамане ваха а мега иза. ХӀумма а доцуш долу, масалан, цхьа Ӏамал йина, жоьжахати ваха а мега иза. Цундела еш йолу Ӏамал, дика Ӏамал, и кӀезиг ма хоьтийла, деш долу къа, и кӀезиг дара олий, и къа а ма дойла. ХӀунда аьлча и ялсамане, жоьжахати мел тӀех чӀогӀа герга ю и стагана. Вай муьлха Ӏамалца ялсамане гӀур ду а ца хаьа вайна, я муьлха Ӏамалца жоьжахати гӀур ду а ца хаьа вайна. Цундела вай дечу массо а хӀуманах лардала деза, Деле вай лардар деха деза къиношах. Иштта вайга елуш йолу дика Ӏамал, иза лахара ца хеташ, иза кӀезиг ца хеташ, вайга елуш йолу Ӏамал ян еза вай. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.